sé que hice muchos millones de muchos videos de esto, pero no tengo tanto tiempo. Entonces, ¿recuerdan el video? Bueno, lo acabo de hacer hace como 3 segundos. Y bueno, no tengo tanto tiempo, pero cuando venga el teléfono de mi mamá y elimina algunas cosas, ustedes pueden entrar. Entonces, ok. Ajá. Lo que iba a hacer, ¿se acuerdan de esto? Que teníamos que como que poner todas las cosas acá y todo eso. Entonces voy a poner mi nombre porque iba a hacer eso, pero se cortó. Voy a poner mi nombre, Camila, si lo saben. Camila. Y después es para ver si mis slimes vienen como van. Porque hay una cosa que tú puedes ver, como que puedes llamar a la persona y puedes decir, pero ¿por qué fue ese slime tan malo? ¿Por qué ese fue slime tan derretido? Y bueno, si me queda todo bien, espérate, voy a darle pausa un momento.